Tuni tarik 6 ahin, tu jingkah thusoh chu pen chu kan sei ding ahin. Jingkah langa chu kahin upload tan, mu nana mu soh kei diu, ihet u nahet soh kei ding tahsan um tan na. Hijongle ken hilai a hin kalunggel neocha khat kaga sei nom chu, a chu video kan sem in, jingkah langa chun Hindi pao in kan sem in, tu jingkah hin ei pao in sem in katin, tun la hin ipi le thu hung sei tam talouvin, video lang pang chu ana pan pai u tiuvin. Tu jingkah hi poi, jan hi, jan chu ahin na, jan hi chun pung 5 donga hin Tangkhul NSCN-I hon Thingkhojang hi gal a pana bomb akap uvin, gal a pana bomb akap nau a sepai te, CRPF te ahung um in, CRPF te um vang a amahon eiho open tah a ikap thei pau hi, hiche vang hi dan dihlou tah ahin na, demna sang tah kipe in, chuban le CRPF um a iti dan a Kuki te hitobang a open tah a ikikap thei nalai u ham, ahilou le CRP te hin NSCN-IM Muivah ho hi hoitah a panpi u ham, hoitah a tosot u ham, chong hi government koma hi angai in na. Hita hi mo vet thei thei ipouve. Hitobang a ivet laise uva hi eiho chunga hi mi hin anop phat phat le eithau u, anop phat phat le in le lou eihal u, anop phat phat le mi eiman u. Min hitan geiya eibol tauva, eiho tuni chan geiya ipi dinga ithip nalai u ham na. Chuban le nupi chapang ti umlou a hitobang a bomb ahin kap lou, nu kisukha adimset a um hin, eimite adehset a chapang ahilou le numei chapang kisukha um sau sau hin, chu igel a le thangtom um hin na. Eiho langa kona reply imacha um thei nailou, eiho langa kona bol ding ahi, ahilou le eiho langa kona amaho chu bolcha ding ahi ti tuni chana, tu chana hi umlou hin. Ahilou le eiho hin mite hi ikitha sah sah jeng diu, ahilou le ikimat sah sah jeng diu, mite hi in le lou ihal u hi ivet vet jeng diu ham na, hiche napohnat lou u ham kati hin na. Cheleng pona leu hen, sona pana hi puidong sese lou a eiho hi bol thei thei ibol ding hitan. Ipohnat lou jeh uva hi, ati ti ti tauvinte, asoh soh soh tauvinte tia hi ivet tho u hitan. Ngai ma un lang, ngai da lheh ong leu chun, eihon thengtah in kiti le, Tangkhul NSCN-IM Muivah ho hi kap ong, ikap ngam lou, bolcha ong, bolcha ngam lou, ijat kisei ong le na, ibol ngam lou hi, bol ngam le hen, sona pana ibol diu hitai. Eihon tua isei thupi pen chu imacha dang hipoi. Gal ni neilou ding, kinop lou jeh a amaho kibol lou hi. Chu chu, jou jou a kilhem, ei le ei kilhem hita chu, chu chu. Tulai kilhepna a kimatha, kilhepna a, mipi lhepna a matha hita. Agenthei koimacha dang hilou, amipi kigenthei ta tua, amipi thi, amipi ho joh hi, gam le nam a dinga thi tamtah pi kium ta. Gam le nam a dinga thisan phal ngam a, meithal dom ho la, tuni chana hi, ithip jing nalai diu ham, min hitobang a ibol tauva, ipi dinga ithip nalai u ham kati nom in na. Tua hi kipat phat hitalou ham. Miten hitobang a itha iman tauva, tu chana kipan ngap cha hilou leu, gangchal in igal bol u hai u tiuvin, kisurrender soh kei u tiuvin. Mi ithi be be sang uva, mi in le lou kihal be be sang uva, hoitah in kisurrender u tiuvin, ngaidam kithum u tin, imo lou nau hi ngaidam kithum u tin. Huti lou le, public mi kithi thi jeng ding, ahilou le in le lou ikihal pi pi jeng ding, genthei chaga kitam cheh cheh, ahilou le nu neilou pa neilou kitam deu deu. Chong hi geldoh angai in, chong hi igeldoh thei lou le vang chu, inampi u hi boi mong mong hitai ti thei hitan na. Hijeh chun, hiche hi, eihon ipi ti ibol ding u ham, ipi ti tactics a ibol ding u ham ti jong tua koimacha imacha sei thei kium talou na. Tua hi amahon aphat jingse a, eibulu jing u, aphat jingse a, in le lou ikihalpi jing u, mi eithapi jing u. Chulouna kah le, sepai ho toh hung kitho kit nalai u hen, chong hi, neokhat, lamkai lang deu ho hen, CRPF ho umna sana iti dan a bomb ho hung kikap thei a, Thingkhojang chu iti dan a kihal thei ham, iti dan a nunao chapang hitobang a kibol thei ham tia hi, press release ahilou le, hoilai lam news a be a flash thei lou ham kati in a. Tuni chana, eiho hi, thip be cha cha kium hin. Thip be cha cha um nom lai se a chu mi chotpha, mi noise nom, i um jeng diu. Min thil pha, min thil se eibol khum tauva, eiho ithip thip nalai, eiho chu ahile ti ding ham. Ama chung ingaidam dam jeng diu ham. Pathen oina ma jong le hen. Igalmi ten eithat ding, eiman ding hung kiti, eihon lang tha ngai hin na. Igalmi tha chu pap kichang nai sin sin lou hi. I galmi i tha uva le pap kichang lou, i galmi i tha le phatthei joh kichang jo di nalai na. Ei that ei man a hung chu, en i tha le phatthei joh kichang jin ahi lou diu ham na. Thu tam sei pong katin, thu tam sei leng jo te le, na ngaima diu tampi kan sei doh ding in. Chu sanga chun tuni ka video sem doh te chu hichan hi tan tin. Na ngaima u ahilou le, na ngaida u ka sei doh kha um le, chu chu Pathen min in kingaidam nam u tiuvin, thil hi i sei teng le, kipona bal ji behseh jeh a chu thil hi ahilou chan chan hung kisei doh jin chu chu. Mi le ka viewers ho le, lamkai ho chungin ngaidam khan thum masan hi. Ahi, tuni video ka ga bol doh thei chu hichan chu tan tin, phat dang kit dang le video na kimuto khom tau te.